Poésie en Pays de Savoie. Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, en compagnie d'Anne Soie et de Michel Dunant, nous avons le plaisir de vous présenter un grand poète récemment disparu, Guy Goffet. Bonjour Anne. Bonjour. Bonjour Michel. Bonjour. Né le 18 avril 1947 à Jamoigne en Gaume, en Ardennes belge, Guy Goffet est l'aîné d'une fratrie de 4 enfants au sein d'une famille ouvrière. Il ira en pension chez les frères maristes et il dira « Je suis redevable à Vital Lahaye, mon professeur de français ». Il devient instituteur, exerce durant 27 ans, tout en se consacrant à la littérature et à la poésie. Il se marie avec Françoise en 1969. Ils auront un garçon et 2 filles. Guy Goffet sera tour à tour enseignant, libraire, éditeur de cahiers de poésie, Triangle et l'apprentipographe, tout en étant écrivain. Dans une perspective de fuite, il va voyager et se poser dans de nombreux pays d'Europe. Il y avait chez lui une stratégie du départ, de l'errance, voire de l'effacement. Il découvrira tardivement Paul Verlaine, auquel il consacrera plusieurs ouvrages, et en compagnie de Rimbaud, ils deviendront terreau musical. Il écrira également sur Saint-Paul-Roux et Pierre et Marthe Bonnard. Il sera membre du comité de lecture des éditions Gallimard, et il va épouser en secondes noces Dany Martin. Son œuvre poétique est considérable. Entre autres, Le dormeur près du toit, 1983, Éloge pour une cuisine de province, 1988, La vie promise, 1991, Le pêcheur d'eau, 1995, Verlaine d'ardoise et de pluie, 1996, Elle, par bonheur toujours nue, 1998, et L'adieu aux lisières, 2007. Sa poésie, toujours empreinte de tendresse, est faite de métaphores parfois percutantes, souvent étonnantes, dans un attachement au quotidien transfiguré. Que reste-t-il au bout du couloir où le poète a passé trop vite comme un homme que la nuit poursuit? Que reste-t-il? 2, 3 aperçus, à peine, si la sourde beauté de ces vers continue de brûler pour personne, comme ces visages qu'on traverse dans la rue sans voir qu'ils sont ce que nous sommes, le cri rentré dans la gorge et les yeux là, les feuilles d'un même arbre, tremblantes et chacune à sa note, et le vent les conduit. Le palier. Le soleil, debout dans le vert, avec les troupeaux frais, réapprend pas à pas la rondeur du monde et l'équilibre au convalescent qui va sous ta propre chemise. Main posée sur l'échine du jour, il gravit lentement chaque marche du ciel jusqu'à ce palier derrière ta nuque, où ce qui est advenu et ce que tu attends partagent la même ombre. Poète, lis ton poème, dirent-ils, que le monde enfin se renverse comme une tête sous la lampe, qu'enfin s'épelle ce nom dont l'ignorance nous aveugle. Alors lui, ouvrant le livre, vit que les pages étaient devenues blanches. Je me disais aussi, vivre est autre chose que cet oubli du temps qui passe et des ravages de l'amour et de l'usure. Ce que nous faisons du matin à la nuit, fendre la mer, fendre le ciel, la terre, tour à tour, oiseaux, poissons, taupes, enfin, jouant à brasser l'air, l'eau, les fruits, la poussière, agissant comme, brûlant pour, marchant vers, récoltant quoi? Le ver dans la pomme, le vent dans les blés, puisque tout retombe toujours, puisque tout recommence, et rien n'est jamais pareil à ce qui fut, ni pire, ni meilleur, qui ne cesse de répéter « Vivre est autre chose ». Il arrive qu'aux femmes, sous le boisseau, le vent d'automne apporte les noms mêlés des enfants qu'elles n'ont pas eus, que se gonflent soudain leurs vêtements et les cases vides de l'armoire à photographie fermée à double tour. Cependant, le miroir les surprend, toujours le peigne à la main, ne sachant de quel côté prendre cette chevelure
pour dénouer sans heurts la nuit de ses cordages. Si j'ai cherché, ai-je rien fait d'autre? Ce fut comme on descend une rue en pente, ou parce que tout à coup les oiseaux ne chantaient plus. Ce trou dans l'air, entre les arbres, mon souffle ni mes yeux ne l'ont comblé. Et je criais souvent au milieu des herbes, mais je n'attendais rien. Je me disais, voilà, je suis au monde, le ciel est bleu, nuages les nuages, et qu'importe le cri sourd des pommes sur la terre dure, la beauté, c'est que tout va disparaître, et que, le sachant, tout n'en continue pas moins de flâner. Voix et verdure, pourtant, alentour, et comme dans un tableau de maître, légèrement incliné, sur la vitre du monde, un merle invisible chante. Et c'est la secrète douleur du peintre qu'on perçoit, le tremblement de sa main dans la lumière. Comme lui, nous restons debout, hors du cadre, les yeux pris dans la pâte du jour, écoutant sans entendre et regardant sans pouvoir toucher, sinon le décalage de nos ombres sur le pré, le porte-à-faux de toute vie. Être là, dans l'herbe drue, et douter encore que la terre existe. Nous allons écouter la Gnossienne numéro 1 d'Éric Satie par M et Thibaut Cauvin à la guitare.
Les enfants qui glissent dans nos paroles comme des points-virgules savent tout et se souviennent de notre mal à dire la vie qui passe, et comme l'amour est difficile. Ils glissent en chantant un doigt léger dans l'échancrure du monde qui nous couvre, puis s'arrêtent, la joue contre l'oreille du chat, avec un visage grave et si vite fermé qu'il nous déséquilibre, nous jette hors du temps, soudain muet comme près d'un puits plein de morts, alors que s'arrondit, margelle de nos jours, de nos vaines paroles, la pupille du chat. Printemps, recommencer, naître à nouveau. Voilà ce que disait le maître, ce que nous n'avions pas compris. Nous regardions le ventre de la terre, les nuages, le ciel, et demeurions aveugles, tandis que l'hirondelle revenait à sa place exacte, reprenait possession du vent. Et nous, qui de si loin désirions partir, nous restions sur le seuil, sans savoir où aller, comme prisonniers d'une route invisible et de la peur de perdre, en plongeant dans la lumière d'avril, le goût de l'eau, le parfum des ombres et le plaisir de toujours remettre à demain. L'or bleu. Non. Les larmes n'arrêtent pas de couler sur la terre, ni les cris de retentir. Collines et cloisons nous défendent seulement des corps qui vont avec et se défont. Et les fleuves, larges et paisibles, et les nuées entraînent la douleur au loin. Mais à peine la maison, comme un mouchoir refermé sur son carré d'amertume, comme la tasse de café brûlant et le verre de schnapps semblent soudain lourds, et si froide, inutile et petite, la main qui dilapidait la lumière sur ta peau, comme le ciel, son or bleu sur la mer. Mais que cherchais-tu donc qui ne fût pas le vent debout, ni le ressac d'enfance dans les soirs gris, ni le redoublement du vertige d'aimer? Une autre terre que celle-ci? Un autre ciel? Un autre temps? Que cherchais-tu sur la route que tu n'aies pas trouvé déjà dans l'herbe familière et déjà reperdue? Bague de rosée, ou signe qu'un homme allant à son pas t'a laissé sur la vitre avant de disparaître, ouvrant entre les arbres un puits où la lumière se nourrit de tes yeux. Peut-être fallait-il simplement partir, comme ceux qui disent adieu et s'enfoncent plus avant que la nuit dans leur ombre, être un de ces amants de bois devant les larmes de l'aimé, qui remballent en vrac le cœur dans sa chemise, avec les îles enchantées à la dérive, et les couteaux de miel, et les promesses, être et partir, l'âme étrangère, et non pas comme ici, rapiécer sans fin des voiles anciennes, image d'un bonheur qui a tourné comme les chemins, à cause d'une pierre, d'un arbre, d'un pan de légende qui traversait ton champ et l'empêchait d'aller à ta rencontre. Qui je suis, je l'ignore. Celui qui marche dans mes jambes a le poids d'une feuille interrogeant la brise. Et s'il joue dans les bras d'une femme à brûler les vieilles peurs, c'est une lampe qui ne voit rien dans le tunnel creusé entre les flancs de l'insomnie. Rien qui le console d'attendre le réveil de ce corps traversé par l'inconnu qui dit « je » avec la bouche d'un autre. Passant comme la pluie et passant comme tout ce qui passe ici. Mais qui parle donc ainsi à toute heure, entre les bras du noyé, contre les portes et sur la page où tu t'entêtes à ravauder ta vie avec des ailleurs, des toujours, des encore, tandis que la nuit vient et toutes les fatigues, le café a froidi,
Tu n'as pas vu sombrer les neiges, l'enfant grandir, le chien s'en aller, et c'est à peine si tu peux lire encore les signes que ta main a tracés, et qu'une autre, invisible, dans l'ombre, détourne, et fait doucement bruire, comme en passant, sur les vitres, la pluie, qui va tournant la page du ciel et de la terre. En espérant que cette émission proposée par Anne Soie vous aura plu, nous vous disons à bientôt.